Sehat, sehat. Mampu jih hana neujak, hana keuseumpatan. Meunyoe meunan nyoe malam nyoe meusapat mandum nikmat geubri lé Allah. Nyan. Maka, óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem, saban sabe, hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe nyang hana mungkin taseubut sidroe demi sidroe malam nyoe, nyang na bak teumpat geutanyoe nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, dan yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat, juga penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Bék lé nyoe malam nyoe ka siap deungoe dakwah. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Man cara peuseungab bak droeneuh. Ya, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon diek neubi diek. Nyang itée neubi diek ngon neubi dot hai tem seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Ha, bukai lé. Nyoe niet geutanyoe tateubiet malam nyoe keunoe tajak deungoe dakwah, ya. Ha, tanyoe deungoe dakwah meunoe ci neukalon. Tanyoe deungoe dakwah malam nyoe lagée ureuëng kira péng. Meusi sidroe ureuëng geukira-kira péng, péng mandum-mandum tajai péng. Teungoh kira-kira péng na amplop lam kawan péng atau keureutah lam kawan péng. Nyan peue tapinah péng tacok amplop, peue tapinah amplop tacok péng. Pinah amplop cok péng, eh? Nyang hinan ka meusi carông nyoe. Bék sampai pinah péng cok amplop. Ya kan? Tapinah amplop cok péng. Meunyoe meunan tanyoe deungoe dakwah, tadeungoe na gét-gét-gét dakwah, sikrek hana gét lam kawan. Hana gét meunurot geutanyoe, kadang meunoe hana teuntée. Na ureuëng peugah keu meunoe tadeungoe dakwah. Hai teungku, ilôn meunyoe ata droeneuh peugah, hai ilôn lam ulée teungku. Hana peureulée beu ilôn pih kadang hana teuntée paih that ulée nyoe. Jadi, meunyoe teukeudi na nyang hana gét, nyang hana gét nyan tapinah, nyang gét tacok. Bék sampai ban ta-eu amplop lam kawan péng, mandum-mandum péng-péng takira amplop. Sipak péng-péng aju amplop-amplop. Nyan meuhi pungo that geutanyoe. Nan deungoe? Ha, watée tadeungoe na sikrek hana gét, hana gét nyan ka keuh tapinah, tacok nyang gét. Teuma tanyoe jak bak dakwah, ci deungoe lé, bék karu nyan, uneuk purnoma keu siat. Tanyoe jak bak dakwah meunoe. Ya kan? Saban sidroe ureuëng sakét patah. Ureuëng patah geubeudôh geujak bak dukon, dukon patah. Atau tajak bak dokto, ban ieu lé dukon, tanyoe ka patah. Tuleueng ka isée sikrek saho. Ibeudôh dukon, itarek, brak itarek. Sakét that-that. Na beungéh teuh keu ureuëng tarek, ya? Beungéh. Pakon beungéh teuh keu dokto, ci seumiké siat. Pakon beungéh teuh keu dukon nyan. Tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe sakét, keu ureuëng peuubat beungéh teuh. Padahai ureuëng peuubat nyan tujuan tanyoe beupuléh, beugét teuh, beuseumpurna, teuh tajak bak capiek. Tapi beungéh teuh keu ureuëng peupuléh nyan, ureuëng peuubat. Pakon tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe hana sakét, na beungéh teuh keu ureuëng peuubat? Hana. Meunyoe meunan teuh tadakwah, na ureuëng beungéh keu teungku dakwah nyang peugah. Keu teungku, hana musti dakwah. Watée teungku geupeugah nyang gét, beungéh keu teungku nyan. Meunyoe meunan ureuëng nyan teungoh sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, na beungéh? Hana. Nya meunan. Jadi tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, bék lé nan deungoe, ya. Sebab nyoe teugantung bak niet geutanyoe, niet teuho. Ureuëng jak bak dakwah nyoe walau ka geujak bak dakwah, hana mandum niet geusaboh jak deungoe dakwah, hana. Di ureuëng meukat, geujak bak dakwah, niet jak meukat, ya. Na ureuëng teugeujak bak dakwah, nyoe hana sibat tanyoe ipusong, meunyoe di darat. Na ureuëng teugeujak bak dakwah, teugewoe dakwah gadôh honda. Meunyoe meunan na pancuri lam kawan dakwah. Jadi bék tapeusalah dakwah. Lagée ureuëng kheun kan, "Oh, peue teungku-teungku bak dayah, peue awak bak dayah, ureuëng paléh. Ya, teungku-teungku dayah paléh." Oh, kon. Kon teungku dayah paléh, kon teungku dayah paléh. Nyang beutôi ureuëng paléh ka geujak u dayah. Dayah peue salah? Dayah hana salah, nyang salah ureuëng jak. Meunyoe ureuëng bak dayah salah, sebenarnya wajar. Itu oleh ureuëng peue wajar, teungku-teungku salah wajar? Kon. Dayah nyoe lagée rumoh sakét di Banda Aceh, rumoh sakét Zainal Abidin. Rumoh sakét Zainal Abidin peue rumoh sakét laén? Nan teupeue? Na rumoh sakét jiwa di Banda Aceh. Ka ureuëng pungo trok mandum. Eunteuk neujak keunan peue salah rumoh sakét, peue salah ureuëng pungo? Ureuëng pungo geujak-jak rumoh sakét. Bék tajak kheun salah rumoh sakét, rumoh sakét paléh keu mandum hana nyang paih inoe rumoh sakét nyoe mandum pungo. Ureuëng pungo cit jak keunan watée ka puléh jak woe. Hana mungken ureuëng-ureuëng seuhat jak-jak keunan jak peupungo-pungo droe. Ya? Bak dayah ci neukalon. Aneuëk geutanyoe i rumoh limong. Limong droe aneuëk tanyoe i rumoh nyan saboh ma, saboh yah, saboh po brek teubiet. Ka saboh po brek. Tapi ci neukalon teuk, limong awaknyan di rumoh, limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bit-bit. Saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah iteubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilong meulong, han ék lôn pike lé, Teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh, Teungku, siat. Untông hana geutoe, Teungku, meudroeneuh nyang peulahé, han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuëk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi teutrok keunan hai tem gét ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuëk miet muda, Teungku, ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuëk muda jak u Arab. Bék ilée lôn tatanyong kan ureuëng jak u Arab. Gét Arab peue han? Arab gét, ureuëng jak nyang pikeran tu. Sidroe aneuëk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét. Ék na teubayang neuh keu Amerika gét. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuëk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuëk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Ini Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu gét that jih, eh. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Icerita lé aneuëk muda nyan, bék karueng. Ai. Oi. Ikeudeh bak tuasan keudeh gadang lé. Bak lé tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuëk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Eunteuk tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Keu nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan es krim. Di Arab nyan ekstrim. Jadi ekstrim di Arab ngeuri yo teuh. Pakon yo? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bék salah lôn tuan, ipeugét tenda lagée nyan. Lagée nyoe ipeugét taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureuëng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureuëng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureuëng inan, ikoh jaroe. Jadi watée ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagée ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureuëng Arab geuba aneuëk geuh lam ubeut-ubeut jak peunonton nyan. Secara hukum internasional nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureuëng melanggar HAM kan? Sebab na ureuëng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureuëng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureuëng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajée, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuëk miet. Aneuëk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhée ureuëng inong, ureuëng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureuëng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureuëng inong. Aneuëk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watée iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuëk miet, ureuëng inong, na melanggar HAM? Hana. Saban lagée ipoh geutanyoe ureuëng Aceh masa DOM. Dubna jai korban saudara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureuëng Aceh dum. Dit na le gadôh ureuëng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureuëng-ureuëng tanyoe ureuëng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Apa Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe kan kuulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureuëng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureuëng gadôh sampoe uroe nyoe, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubaik teuh bak Apa Him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuëk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuëk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuëk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton. Watée nonton itanyong lé aneuëk miet, "Ayah, utanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuëk, iceumeucue aneuëk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuëk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana cocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geusoe lé ureuëng nyang jak u Arab, ata lôn icok goh. Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Ya, geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren, jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe di Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakée tok péng, 300 ribée ilakée péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, lam lueng ilôn. Lam lueng jimeusöm. Sabab ka lheueh ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab hai ceumeucue rot dompet, meusipak-sipak dompet, hai cok lé awak Arab. Pakon yo manyak kon kana didikan. Bak jalan rot dompet hai cok, bak tanyoe ya Aceh taboh ceunak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté. Awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab hai jeuet meuzina di Arab. Watée neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan, hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na gah awak Arab meuzina, i meuzina i luwa Arab, i dalam Arab hai jeuet. Nyan ureuëng awak nyan, pakon jih ban peraturan gob berlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Abu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Puta, Abu, nyang hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teuka nyan, peue jeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak sitat lonte. Ilôn kujak keudeh kujak sitat meuseujid, kusitat pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah ka sitat, ka sitat lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Nya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupoh HP nyoe ka ilôn. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, dan nyang geukoh. Plak peuék. Mi komen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kan keu po TikTok i komen, keu kée kheun. Ikheun deuh payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niat masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe neuk woe. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuhnyan Siti Ami, nek Abdul Mutal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah peue lom. Meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pangulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jifah. Donya nyoe bangke, nyang seutat-seutat bangke asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teutareh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teuh meulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak nyang pa HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone tajok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban eu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tre geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Datang bak mak, "Kiban mak?" Geuseuôt lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujeuet jak lé mak, poh 3. Geuseuôt lé mak, "Meunyoe han kajeuet jak kah keunoe kujak lôn keunan jeuet." Bék cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureuëng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang i donya peue akhirat? Donya. Tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureuëng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, keupeue u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudatau. Geupeugah ya bot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Nyang neu tantang cangé puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureuëng puthong bak cara ta u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keudimangat bak tajib. Ladom na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam tu iya hana ié. Taneuk peugah malée teuh sampai habéh dakwah han teumeung cit. Ma awak Pusong muphom that ureuëng. Bukai lé. Trok bak keunan muphom ai teupeugah. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana ék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ie laôt. Ya, lagée keuboh ie. Persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeubôh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ie. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugah Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rizki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucewek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen pah ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih tai lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô isambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon? Hinan meutuléh jodoh. Meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. Igob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe item kaya-kaya. Ya, igob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh jih. Sigoe-goe jeuet di bintang tujoh. Mak puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugah Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah, hai Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya nyoe. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Ahli nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bu panyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah kota, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah?" "Bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn teupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tateupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batée, geugilho teuh batée nyan. Rupanya watée geugilho teuh batée nyan, geucok batée laén, geususon di Nabi Ibrahim. Rupanya batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe batée nyan. Watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah, lam ceuntra ipasoe, lam kuneng nyan keunan. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue patah, peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangon-bangon Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulop lam syeuruga, Tuhan. Batée nyan geuboh mata, Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyan sadup ngon Tumin, meunyoe tanyoe inoe Tumin, nyan saboh glah mungken. Sang lheueh awai Abu jih lom. Nyang lôn kalon bak foto tiga, Abu jih, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, Tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah Leut di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Leut, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak geumeudoa ju geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuliwet-liwet lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. I lôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. Teungku, geupeugah bak lôn. Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah lôn, yah lôn kheun-kheun. Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na i dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi, dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awaknyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya Teungku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangon, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb nyang lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkôt masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bungsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya, ureueng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyan geukheun lam moto. Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah. Nyan geuhôi watèe geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, geuseuôt. Na lôn. Ya, meunan. Maka na ureueng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah tanoh suci. Na ureueng dua goe geuseuôt, labbaik, labbaik. Meunyoe basa tanyoe, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn. Dua goe jak. Na ureueng lhèe goe geuseuôt, lhèe goe leupah. Na ureueng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureueng geuseuôt sabé-sabé, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt. Sabé-sabé geujak. Man na ureueng i Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Pat tadeungoe, ya. Hai sabé-sabé leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureueng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureueng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabé-sabé leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Nyan, kalon sabé-sabé leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureueng ka teulat geuseuôt, oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah, itanyoe umu 70 barô leupah. Watèe duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih hai peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka, na ureueng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudah meugeuék, iék Iblih, jak dang Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karuek, bèk karuek. Watèe idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watèe idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi di jih, "Pulan bin Pulan." Rupanya na cit ureueng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagèe biasa mantong, lagèe hana meuteupèh haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji-haji, dum artis-artis leupah haji. Api hana perubahan. Nyang inong-inong lagèe haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. Di tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuéh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igoe ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon ciret. Ciret 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watèe keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasa'i hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat, gah nong doa peugah bi bak kah. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, kameudoa keu lôn beuleupah lom tiga tiep apa? Untuk hana keu na tawai hana apa. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh cirik, angkat cirik nyoe, nyoe cirik kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah cirik kuneng. Keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geuh bai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutoh geuntot hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet geuntot. Padat that. Ibarat keutat i likot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe blah bloe kawat, ipageue lampôh keunan, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teupeuriksa laba geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilop. Hai nyoe kon mandum lôn taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Ya. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe Ka'bah. "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe babah. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe babah. Nyang keujeuet di Arab na boh hana babah. Di Arab na boh hana babah. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe barô na, ka ipula lôn kalon. Ha, ureueng jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh teuga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek ateueh bahô meunan, hai taba ngku. Arab saboh empang seumén raya, nyang bamba raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi Allah beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôh. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat pané teuma ngon boh pukat dudu rata rumoh, nyang boh lempung. Boh saôh nyang keu bak boh taga nyan hana bak. Itanyoe Aceh meubalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak jaloh, bak tan boh si umu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jai lam Seulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Peubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na i lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ya, meunan. Ka. Putai lé ka ujeuen na. Ha? Toh beulebat. Ka, hana pun, insya Allah, duek ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang ya, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia, masjid. Al-masjidu baitullah, masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, eunteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom. Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk Aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang muli. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, Cina. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci basa tanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Ahli nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue ta buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu. Uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku. Meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Barosa keujadian di daerah Teumiang, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie barosa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubeuok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot laju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng brat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyang tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han meuteumong kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè, tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé, rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujot, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, suam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa, la ilaha illallah. Ladôm, Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Ha, aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki keudeh. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa tu kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na agak aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe meuteumong kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that meuteumong kheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung keu la ilaha illallah. Peue ta penyebab han teumeung keu la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na cerita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka cerita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet keu la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng chik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng chik. Ahli nyan puta lom, peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun, "Adam, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim, Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Karena seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh carai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan. Rupanya imita teucara tingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata keukal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam, ngak keukal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu uroe dapati. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Tatanyong padum eungkot sikilo, nyang icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Tatanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku, 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe na. Puta hikmah geupeugöt donya. Man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan. Gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keu, rupanya nyan hikmah. Pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe treun u donya, nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon tingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulèe beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt deunyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, "Soe peugah?" "Teungku Wahid." Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe beuhabéh. Kon jak kawén kot. Kon jak meupukat. Kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagah that informasi bak grup ibagi. Ban saboh laôt jeuet peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Su'on lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh su'on. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongko lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu ikat malam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lah peubuet ka keunong keu kaméng keudeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe keu hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh beunda mulia. Nyan seutôt beunda-beunda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugét keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée butho, peugét keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugét keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Kan kira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kée. Beutôi lé ureuëng poh sawoe hai limpa. Man sawoe keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neueu ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bék salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana puna seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah siap nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuh peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku, taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, meusapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuh idong. Nyang hana pun nyang seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neueu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tuoh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kan nyan ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Ya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, geutabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku. Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abut neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun ilée, "Neudeungoe sigoe." Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, op, op, hôi lé. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bék iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe ata awai hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watée talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, droeneuh lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagée. Adoh tunyok-tunyok bieng lakée bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagée nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan, bék ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bék ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka habéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. I tanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watée nyan aléh kiban. I tanyoe lagée ka tron Thailand hi. I jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. I tanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bék ba u rumoh. Bék ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakée jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Hai meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bék watée meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, i tanyoe peurumoh teuh tari. Ilakée leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakée leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I chat ju tap tup tap tup i ceumeuchat. I tanyoe tajak ceumeuchat, oh laén i jih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak i teumeung péh plôk-plôk chat lom. I tanyoe ho bak tuasan tajak laboh bukat, i jih rumoh tanyoe ro. I teumeung laboh, i teumeung laboh, i tiek lampu ago langsong aju, i bahu pukat-pukat lewat beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku sakét ngu. Ha, makanya ngon model nyan bék ba u rumoh. Putai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Hai meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagée nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet tageupeu u rumoh, ngon nyang tapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran meunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nya, lagée tanyoe meunoe. Tanyoe na peureulée na neueu ka ureueng icom-com jaroe, na ton neueu ureueng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagée icom jaroe lé gob. Ha, tho bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, i tanyoe na hawa teuh beulagée nyan. Hawa. Thon ami muda, hawa teungku. Oh, ya, hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak, ya, tamah ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek kan. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek kan, jaroe kan ka lam geutiek nyoe, tahu ju. Ya, aju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu, cok. Ibalek-balek jaroe Abu. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok aju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe ka na nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Cit ka roh icom jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakèk. Hana meungon ju mantong ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi tamong polisi, até plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan siat awai tanyoe lom. Tum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Iteh nyang lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang saja ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeng grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh ku grup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju. Tak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taton hai kumira ke, ka kira keudroe. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram, lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kôb luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meuteupeudaléh teuh keu ulama, ulama teupeudaléh. Tanyoe ka pungo, peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peujeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt i Tuhan. Nan tukang geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peutajai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeulumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, bék tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh, ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lam. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak temprot baru na. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manika, gohlom meureuet lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teuh peungumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugét pengumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Na tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u Langsa na dapat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureueng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureueng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada ni peugét lé jeuet. Daripada yue lom kali tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang manyak-manyak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Ma ho teuh jak teuh nyoe? Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngak bék meuseutubôh. Meunyoe meuseutubôh, rhot mani kam lam rahim ureueng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh sapat. Ubena ureueng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meuseutubôh. Tiep malam rata rumoh jak pareksa lé teuntra, hanjeuet na ureueng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak pareksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak pareksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, bu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumé. Nyan jeuet seutôt bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, ada apa kan? Hai keluar, keluar gitu oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Tika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok. Ka, jak tanyong rata rumoh, ju tanyong, "Bu, na mumé droeneuh?" Hana. Ubena ureueng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam, jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bék tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagoe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon gét tapoh keudroe teuh." Teukeunong neucekak, meunan kalon aneuk gukôb lagak, kôb tari aneuk geuh, uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droe. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe sia. Meunan ju bak teupeu. Kita ge bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt i han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata dipoh ék tatheun. Kiban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi teumeung lé jih ureuëng ikoh takue lôn, lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dum yo teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyut, ju siap hanyut. Rupanya iba ju lé ié nangku meusangkot keunoe meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyut u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyut. Tinggai geuh lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyut? Hanyut ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyut lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe peue na soe, peue tong soe. Tinggai Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bék ho-ho, bék hu laén meurama kée nyang keuneuk meuwoe. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bai jak teuntra ineuk acok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nya, geubeudôh Asiah jak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watée. Nya, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keulebihan Asiah. Asiah ureuëng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun Asiah nyoe watée malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakée poh ma ngon yah, ilakée pluek kulét ulée keu mata. Meugeumô teuh, kri geumô, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureuëng syik ku ya Allah, neubi idin ya Allah keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan ya Allah. Tuboh kujok keu jih ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droe ya Allah, nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon tapi meusimalam han tameurumpok, han tameurumpok. Pakon? Watée malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagée Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh." Soe lé Asiah, juga. Bék tapeugah trang that, ideupeu lé aneuk miet. Rupanya watée malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bée wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watée na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bée geunteut puténg man. Mangka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh tapajoh. Mampu deh nyang meunan lakoe teuh teuteumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teuh jaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagée nyan. Asai reuncana neupeubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bée mangat Siti Keu di Fir'aun ka, peue nyang hai ka gantung kloh lah kan? Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudoh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureuëng gét bahwa geukirém bak ureuëng, walaupun hana lazem that lagée nyan. Hana musti lagée nyan, tapi keubanyakan lagée nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakée meuah tanyoe ureuëng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilong pakon lakoe lôn hana gét akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakée meuah. Nyoe lakée meuah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagée nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawée ngon peugawée geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tataeu pakon. Rupanya peugawée ngon peugawée, tataeu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureuëng kaya ka ngon ureuëng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang barosa Naura Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe, i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeujeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureuëng kaya ngon ureuëng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova, nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh umpeuet nyoe kan. Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureuëng geumadé, ureuëng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureuëng keumawe. Ureuëng keumawe nan takalon. Ya, hai ureuëng keumawe, nyang geukawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yek. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Nya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gandong. Cangguek purée keu eumpeuen tajak kawé yée idéh i laôt. Ék ikab. Ék ikab, meusi glang taboh keu eumpeuen gai bunoe tajak kawé yée, ék ikab. Ah. Watée takawé yée deungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée. Jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan geujak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok ija teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watèe tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bèk model nyan jok bak teungku. Ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak umpung kawé. Beuneung beupanyang, hi hapit, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulèe lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meurumpok teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkôt ban taeu cit lam kawan inan, ban meurumpok siap, meurumpok kayèe hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban, ban taeu eungku ureueng marok nyan guna nyang kon bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meutakot taeu teukem, teububuah bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meurumpok saboh lam kawan nyan. Siap bak tatiek u Samalanga na meulimong thon di Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyan. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malèe gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, man peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab, aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, ni ka ikab, ni ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab tapi. Ha, janjan trok meusigoe minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Patak nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Tu po aneuk lé. Ha, jai. Kemudian apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan, peubuet ka keunan. Hai, teungoh tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuteu'oh lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ha, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Tu'oh ureueng inong, "Ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku." Ureueng nyan baru geupeukawen, dan 2 buleuen nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, dia ilakèe. Beutôi nyang tuwi, puhan man bagah-bagah meureumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai. Ho teuntra kah? Buka atong, ci buka atong. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong. Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk." "Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teuh peulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara. Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai dah, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakèe susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ah, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta ku gaji." Sibuleuen. Ubena ureueng jak peutaba teuh susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ga dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeu-upah bi susu aneuk miet. Geubeudôh geuh nyan, geuh nyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuat-kuat bi susu, udeh ngat na péng bacut, geujak ju geuh nyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungok cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layon bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 meunét ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk lam ayôn Nabi Musa, ieu ipandang Nabi Musa meu-15 meunét, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagèe sutra janggot jih. Meumahayon-hayon teuh janggot. Meuhayon-hayon janggot lam ayôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ié rayeuk, ié ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watèe ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng chik nyang keuma teubarokan, meuteuingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, aduh ma. Aduh, ma. Ma. Ah, ma. Meuntông na keutoe lé ma, barokan na ka hôi-hôi kèe. Teuka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeue sakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagèe nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagèe keuneuk teusuet nyawöng jih. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak nyoe manyak nyoe. Kakoh takue jih. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé nyan koh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet jih meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom, sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuh méuh saboh talam. Saboh tapusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Geuneuk teuléh lam talam meuh, apui sampéng, geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe, pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawo-cawo apui keudroe geuh. Ubena ureuëng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya, nya roh jak kheun ayah sigoe nyang keu jeuet tutong lidah. Nya ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Ingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulai bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu oleh Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu beuh." Nyang keu jak asai kali peue-peue teuh hanjeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan hanjeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn, gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe ka kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang teutot Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teutot Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iteutot ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, geurok laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa, lop. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bifi keu lôn? Oh, lagak jalan, nyang mata Fir'aun lam laôt na jalan. Mata lawét nyoe, ya ateueh jalan, na laôt. Hai anco jalan, teuh toh jeueng keu laôt mandui wateuh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt juna jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiup dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulai Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyo kah. Teuga peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong anjing lom. Ka. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah, tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman. Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jiteumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté kuipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak tugasan gob, han lé, han lé. Ya panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kupeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyan keu, main tu rok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, rak yub, brrr, iteubiet. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, mah meulipieng ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, gempa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, gempa. Ka 15 menit na ureueng komen, "Pat gempa?" Pusong. Brat. 3,4 skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite je jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Pokok jih dinan ureueng watée tsunami, kon dinan, lé 7,8 skala Richter mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon honda, pam reubah. Ureueng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, pajeuro ya Allah. Pajeuro ya Allah." Lakoe pajeuro, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun pajeuro ya Allah, meugeubi di pajeuro Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak, jak trok Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe bah moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, Pajero barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah, Tuhanku, hana kubah bajèe teubai. Kok leupie, lagèe cakèe ngon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb musik dalam. Lagu, lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak, ukeue supir itampa supir, keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meurateb, pajan meurateb, teri lam lhok. Geureubum lam lhok, ban tiga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa. Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah. Lakoe Pajero di ureueng inong, ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah. Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi teuk Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak, jak trok Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe bah moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, Pajero barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah, Tuhanku, hana kubah bajèe teubai. Kok leupie, lagèe cakèe ngon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb musik dalam. Lagu, lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak, ukeue supir itampa supir, keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meurateb, pajan meurateb, teri lam lhok. Geureubum lam lhok, ban tiga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watèe ciret, meurateb watèe ka sakét, ka tinggai keu tu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meurateb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih, pruek geurintak." Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watèe nyan, ipeugöt iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, neungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa, seulamat Nabi Musa. Umat ureueng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, Maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa ata awaknyan, nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 Muharram, icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhée-lhée goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhée uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyan keuh jeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri lah. Na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan. Sidroe ureuëng rupanya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô, khauri pulang meurumpok dara barô. That treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugah khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhée boh aneuëk ngon gob. Barô tron, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugah khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba. Na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak pui keu Lazada nyang bak nyan, hék tapeusan-peusan, hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khauri. Alheuh nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuëk. Imak tuan ka pép-pép, padahai geukheun imak tuan kok bangai meulintée kée, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuëk. Imak tuan pih geupike peugét aneuëk miet lagée peugét timphan jeuet tapép-pép meunan. Rupanya dudoe ka na aneuëk, watée na aneuëk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuëk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureuëng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khauri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azeub lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureuëng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh buet lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geuh keu lôn, geuhawa geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumé keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaô, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ie krông siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Ah, hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaô bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaô keuneuk jok ie krông siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ie krông keunoe, geujak u Langsa. Geubloe ie krông lam meuhai siôn, geubungkôh ju lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, ahli nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat Teungku seudeukah lôn Teungku beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum Teungku beuh." Gèt, gèt. "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap, sira kuwoe kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok tija nyan, sôk ie krông nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng syiek lôn nyang ka hana lé, gèt neuniet keudroe neuh, lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe, lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ie krông nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minan geuh. Geukalon that ie krông lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ie krông nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek leumbô." Na reuncana geuneuk jok lom. Paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gèt kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Watèe bak Allah peuleumah ata hana gèt. Watèe nyang gèt talakèe bak Allah. Ya Allah, bi péng buleue, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah. Siap watèe ék tacok bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Watèe tajak u kantô ngon bajèe jah, watèe jak u meuseujid ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè peunoh barang di dalam, alat bangunan peunoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang peunoh, barang grosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi watèe geujak meuseujid ngon bajèe bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hana. Adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe watèe silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, watèe u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai Teungku, pane na, hana pré gadôh silop di meuseujid Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peue cit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beujak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroe neuh, ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh pukul lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan, silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe, peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukurnya lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak, keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teuh i rumoh ngon lakoe, alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan? Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob, i rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipèk-tipèk aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyan keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, beu teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kuling keu lauk bak woe. Ka, aci deungoe, beu teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya neumaya nyan. Am lé bunoe, roh ku ka seumeunai ka bunoe ka mumang rot nampu peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek jih na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi neumanya nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Abéh dakwah beuteungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 pih han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe beu teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Ah, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakée meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 di Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 di Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakée meu'ah, lakée meu'ah. Gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Ha, na, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Ai cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue puta payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana tu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana tu'oh terima kasih cit. Hana tu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geusyik gampông. Nyang geusyik gampông lagèe haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék nyan, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik? Kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watèe darurat militer, nan tu'oh udeb Pak Geuchik, lagèe udeb boh trueng lam jeu'èe keu ureueng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik, puam-puam ilantak geuchik. Ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureueng sagoe jih. Jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. 2 malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam-puam lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gobnyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeue boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Gohlom peusoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureueng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupakè ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan keuh? Ai teungoh buet urat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe bak geuchik. Beudôh tamong dalam. Peue na pakat? Geukheun bak peurumoh, "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." Beumanyang lom ka sot silop. "Bèk ilèe, bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun bak geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam. Leupah kon taikat bak saôh keudeh, bak tuasan keudeh tatiek bah inan neh. Lôn kongkot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakai pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakai peurumoh. Geusok lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakai." Geusok lakoe, "Aneuk Pak Geuchik, peue sot?" Ikeue droen lagèe nyan sot. "Peue inong-inong? Citok salah jih Pak Geuchik." Geusok lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droen." "Oh, salah kah, salah droen, salah kah, salah." I Pak Geuchik lagèe Samariah ulèe gaju. Geusok di Pak Geuchik, seungab. Geusok lakoe, "Salah droen Pak Geuchik." Até geulang napa Pak Geuchik? Kheun geuchik, "Kèe meusikrek kalau buah bah salah kèe." Nyang leupah, nyang paih model keu ngon minimi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geu, malam uroe raya nyang pakai rumoh Pak Geuchik jak. Pakon teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, geuchik almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang pakai. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat, ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana uroe sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu geuchik, puta balah jasa geutanyoe keu geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue beh. Nyang na tiep uroe tateunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeuet lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong geuchik lam keudè sab dan bak geuchik. Nyan awai meukode ju hat. Kupi boh manok geuchik beuh, lôn bayeue. Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh geuchik, meunyoe hana geutamong geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok geuchik. Meunan trok geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ngah keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa geuchik. 5 thôn, na nyang dua boh periode 10 thôn ka jeuet geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, geuchik karab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh nyan. Pok göt ka, nyoe seulama na geuh nyan, geu jalan-jalan, geu peugah nyang barokon bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah duh nyoe ka butron mandum, nyang seulama geuchik nyoe. Nyan beureh that bak geuchik nyoe. Hai, toh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thôn droeneuh jeuet keu geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek geuchik nyoe. Pi Pajero. Pat takuep ha. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe tanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe berterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyan ngon lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thôn. Nan deungoe. Umu 20 thôn neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bi bu droeneuh. Watèe lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bi bu? Ma ngon yah bi bu. Uroe nyoe umu 50. Umu teuh 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thôn umu. Ureueng jih 20 thôn geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thôn soe bi bu? Lakoe, 40 thôn geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thôn geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geutôi lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet that. Ureueng inong kan buet-buet that. Seumeurah nyoe buet-buet that. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé, teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe that lom urusan. Magun kan buet-buet that, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe that lé lom. Kan magun buet-buet that sabé. Ai lé nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kan buet-buet that, sampoh lé, rhah pingan, ata-ata that, leuta rhah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayah, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu kuto lé lom, rhah lé lom, ngeulat lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Peue ta resiko ureueng inong? Meusi teungoh sampoh broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungeut that. Keubah peunyampoh, ya éh. Taéh ju atau tapeuteun-peuteun beu ôt siap, taéh ju. Jeuet taéh meusi teungoh jeuem. Atau taéh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh, ya sambong lom sampoh. Jeuet lom kan? Meusi seumeurah. Uma teungeut that. Jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iploh moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya éh u i gampông, éh u, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keurôi. Nyang manyang teungku éh, teuma ban siap ban taéh, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meuto kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan neueu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudong bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC na meugok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, kama manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai Raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Ah, neueu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watèe sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jih takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureueng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua aneuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ieu, ék mangat peurasaan. Ma watèe ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ayah teuingat laju, nyang paleng kureueng teuingat, atakah ka saban cit ngon atakée. Ka nyan sagai urusan, meujungkat-jungkat teuk. Watèe ék ineuk teubiet, watèe nyan isintop lé bakat. Hiet, ék karek teubiet, maka bak that laén lom. Ci neuteh droe ni rumoh, watèe sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, ka ayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike siat, neupakèk. Nyang ata nyang teuh takue nyoe neupakèk siat. Nyang hék lakoe. Lakoe neulangén ideh, ujeuen malam. Watèe uroe jitot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungka bot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong ku. Watèe ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watèe ujeuen na ureueng agam lam bot ai mi, ulèe geuculok lam plastik, punggong bulut teungeut geuh. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulèe sagai, hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagèe tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat ni awai ipusong. Ah, teutoh ék plueng amina pasi tarek jakrong asai tutôp muka ka beureh laén, oh, ya kan? Ah, tapi ka han meurasa ni, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagèe nyan. Nya, ci bayang dek lakoe ni dek lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu kamoe i darat ideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutôt, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulet moto meu maté ma geuhang teumeung, moto meu ikeue geuh nyan likot pajan meurumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak syab maneuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah. Ikamoe ngon moto meu Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukon putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu ateueh lôn, neueu ateueh lakoe neuh saban hi. Ban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipak ureueng inong blah radeh, ho trok ipak likot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang hai neukoh le kamoe agam, pasti le ureueng agam. Nyang keu lam penjara. Lam penjara agam mandum-mandum. Ma pakon ramé ureueng agam lam penjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Man peue kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabe, Teungku. Ma peue jeuet meukat sabe droeneuh? Nyang keu kumita udeueng beh meureuba. Rencana ulôn mita udeueng ku. Teuma lagèe abah nyan ku. I peurumoh ku, hai ku pike ku. Pakon? Ilakèe HP Teungku sabe. Man HP urusan ilakèe keupeue neuk meukat sabu-sabu droeneuh meunoe ku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Kali kupuwoe nyang boh ka, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Ma kali kupuwoe tiga Teungku, roboh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuelak, dah man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat tiga Teungku, 0.5 kilo lewat. Bak tiga teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah Teungku. Padum thon ipeugah abang? Ipeugah, "Oh, Teungku lé 25 thon," ipeugah. Gèt, selamat bang ulang tahun. Nyang teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu, lu cetak meu-25 boh bang. Kalender keudroe di dalam. Apa gah teubiet? Datang nyang tagoe jih, "Droeneuh Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" Ilôn haba nyan Teungku korupsi. Oh, neuteumeung pajoh péng, péng nanggroe droeneuh Pak, péng masyarakat. Lagèe haba nyan Teungku. Pakon droeneuh peue kasus? Lagèe haba nyan Teungku, karena hai korupsi Teungku. I peurumoh ku ilakèe. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông ureueng nyang kuramah ju Teungku lé 2 miliar. Ha, keu, ma padum thon Pak? Hom sang mungken hi na 25 dia ke apa? Mungken 25, 22. Tilam